Biraz geniş bilem olsaymış. Ufak bilem geliyor. Tam uçlarına basıyor bu tarafa. Daha biraz bir karış bu taraf olması lazım. Tabii şey gibi tam bu uçlarına basıyor ortalar mı şey? Tamam. Şeyin başlığı. Bakın o tarafa. O taraf daha iyi, o tarafı daha şey. Biraz bu tarafa kaçabilirsin. Kaçsam ortaya bu tarafa boşa çıkacak lastik. Öteki tarafı. Bayağı genişmiş ya. O tarafta yer yok. O tarafa kaçarsan yere düşer araba, hiç yok. O zaman biraz daha soldan geleceğim. Tabii. Kurtarıyoruz. Ali abi kurtarıyor derken ortalamıyor ha. Araba bayağı genişmiş. Ha ortalama. Normalde baktığın zaman bu kadar alt var mı arabada? Sal bakalım bir daha aşağı arabayı. Aynı şekilde sal bakayım. Taburalara basıyor. Taburayı basıyor. O zaman yan Uğraşma bırak. yani dar oldu. Ali abi dar olmuş Ali abi. Bak böyle kaçırıp bir daha kötü. Sağ sol vuracak araba. Çok dar. Böyle misli, böyle misli. Ya da biraz tıklayacaksın. Şöyle şuralara kadar gelecek. Bir kısmı açacaksın. Bir tarafı kalsın da bir tarafını şuraya kadar açabilirsin. Mesela bu şekil abi. Bu şekil oldu. Biraz açacağım yani. Heh. Biraz kaydıracaksın mecbur. Çok uçlarına basıyorsa olmuyor. Alırsa bulur değil mi? He? Biraz daha kenar. Tamam şöyle bir karış. Tam şuraya kadar ayarla Ali abi.